Salah. Nah, Kak. Duit. Kak, ini nah, ada oleh-oleh dari Yuk Asi. Terimo dulu. Tapi, Kak, dio tak omong samo kakak bahwa ini dio yang masaknyo. Terus? Padahal bukan, Kak, ini aku oleh beli di wong ujung tu nah, Wak Komar. Tapi dio tak omong di kakak. Dio yang masaknyo. Aduh, sakit. Diem bae, jijik. Kamu ni. Sudah, sudah, pai masuk dulu be. Jadi, jadi, buka pintunya. Iya. Masuk, Kak. Masuk. Inilah, Dwi, tempat kakak tinggal di sini. Jodi lah hatam di sini. Iya. Oh ya, jadi ini taruh belakang dulu, Jod. Oh iya, Kak. Aku belakang dulu, Kak, ya? Iya, iya. Iya. Oh iya, Mbak, aku belakang dulu, Mbak. Iya. Nah, cak inilah, Dwi, dak pulo luas nian, tapi jadilah tenang tinggal di sini. Bagus sih. Iya, lumayan lah. Oh iya, Wi. Kemaren aku tu jingok Asih nganter songket. Tapi aku icak-icak dak jingok sih. Nah, cuman anehnyo tu, dio tu bukan icak-icak ye, tapi emang dak jadi masuk. Ngapo lah yo? Apo karno ado wong yang dari Palembang nak beli songket itu yo? Karno ado tamu kali yo? Mungkin. Ih, pasti kakak seneng nian eh, Yuk Asih dateng. Idak lah. Kakak tu kan putus dengan dio tu lah lamo, Dwi. Katek lagi jugo raso dengan dio tu. Ah, sudahlah, dak usah bahas masa lalu. Kito bahas masa depan be. Bahas tentang duit berarti. Seneng kakak. Baik, kito ke sano dulu, yuk. Ayo. Sana, yuk. Ngapo? Kak Vero ngechat-ngechat ya selama di Palembang? Aku lah dak galak lagi nginget itu. Kapan itu? Atau berapo kali aku ditolak? Dak usah ngomong itu lagi lah. Ya bukan cak itu. Aku tuh cuma nak njelasin bae. Pas di Palembang tuh, HP aku tuh diambek uwong, soalnya aku tuh terhipnotis, Kak. Bukannya dak galak bales chat kakak. Jadi ceritonyo tuh Dwi samo kawannyo pegi ke perpustakaan. Nah, jadi Asih tuh pegi ke mall dewekan, naik LRT. Nah, terus terhipnotis. Segalonyo diembek, HP, dompet. Bukannya dak galak bales chat kakak. Dak usah lagi lah cerito-cerito soal itu. Aku jugo lah dak mau tau, dan aku dak galak nginget-nginget itu lagi. Kalu hipnotis itu dijadike alasan, WhatsApp aku sebelumnyo kau apoke? Kau jugo dak ado samo sekali ngerespon WhatsApp aku sebelumnyo. Sudahlah. Sudah ceritonyo kan? Kito gabung lagi samo mereka yuk. Agek dulu. Jadi kalu misalnyo dak balas WhatsApp, dak ngabar-ngabari, Kak langsung nak pindah ke lain hati cak tu? Kakak langsung nak ninggali Asih? Kau harus inget, siapo yang ninggali duluan. Sudahlah, dak usah dibahas lagi. Ayo gabung samo mereka. Nah, nah, pas kamu ni. Sikok, duo, tigo, empat. Aku ado oleh-oleh. Dio, Jod. Dio, Jodi. Iyo. Jeruk wadah ini, nah. Ma, idup apo? Nah. Oh, jeruk. Sikok, sikok, sikok. Ayu nak minta apo? Nah. Nanam dewek dak kau ini? Nanam dewek sini, situ lah. Banyak kebon kami ni. Bukan kebon kami, kebon calon kakak. Oh. Mantap lah, kamu sini ngobrol lah, eh, ngobrol. Aku nak ke situ dulu. Nak meres sapi. Pelan-pelan. Iya, oke. Yo, terkaing, awas, gek kena terjang ke. Saja deh. Kasih, Jodi, ye. Oke. Oke, Jod. Malu aku dari Ayu ni. Apa duo? Kau tu. Iyalah. Ih, tek malu. Kakak. Dak usah. Makanlah. Fik, makanlah. Iya, iya. Ambek kambek. Jadi ngawe ke apo be kakak di sini? Yo, kalu di sini nih, Fik, aku bangun perumahan kecik-kecikan lah. Kalu di wong kota tu bisnis properti. Nah, jadi yo sebenarnyo dak cuma itu bae sih, ado bisnis lain. Intinyo apo be di dusun ni, apo be yang digawe ke pacak jadi rezeki sih. Oh. Lapang lemak itu. Apo dak kawin bae langsung? Kamu kan lemak, Kak. Gawean ado. Duduk-duduk mantap, duit ngalir. Kawinlah, nunggu apo lagi? Yo, idak cak itu jugo, Pik. Tapi kan dalam bisnis tu ado yang namonyo untung rugi. Nah, itu tu resiko galo. Itulah ngapo kito tu harus berani ngambek resiko. Tapi yo, intinyo kalu di dusun ni asak rajin, berani ambek resiko, pasti ado be sih rezeki. Itu sih yang jadi pikiran sebenarnyo, Pik. Iyo, kakak ni, kawinlah pulo cubo. Nak nunggu apo lagi? Samo duit be cak mano? Duit lah ado cowok belum? Kok deg-degan ya duit? Katek cowok, Kak. Baru putus. Ado topik lain dak? Ganti be, ganti. Ya, agak dak lemak soalnyo. Iya, iya. Iya. Makan dulu, makan dulu. Ya dulu lah, iya. Naik, naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Oi, sabar, sabar. Sabar. Kiri kanan. Cak dak. Hup. Ayo. Pelan-pelan. Kau ni ngelolo nian. Woi, dah. Oi, Wik, kukiro cuma nak tipis-tipis bae narik kau tu. Maksud aku tu tenago dikit. Sakit, Joni. Nak tenago kudo nian. Apo nak duo mobil derek kau baru pacak tegak ini? Eh, merajuk. Eh, lah tuo nak merajuk-merajuk kau. Duit, duit. Oi. Duit. Merajuk ya? Eh, eh. Nang ning nang ning nang. Ning nang ning nang ning. Ning nang ning nang ning nang. Duit merajuk duit. Duit merajuk duit. Duit merajuk duit. Sakit dikit no, bedarah. Idak, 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 idak apo-apo ini. Cuman dikit kan duit tadi kan? Dah, dah, dah. Yuk, yuk. Dan yuk. Ayo. Yuk. Wi, seneng dak berapo hari di sini? Seneng lah. Ngapo? Soalnyo di sini udaranya sejuk, terus pemandangannya juga bagus nian. Di Palembang dak katek yang cak ini. Iyo, eh, tenang, damai di sini, eh. Oh iyo, Wi. Kakak ni pengen kito punyo hubungan deket, Wi. Kito jadian. Kito ni deket nah, cubolah, dak sampe kan semeter. Bukan deket yang cak itu. Apo Dwi ni la punyo pacar? Jujur, jangan bohong. Kalu diperhatike, Fikri tu caknyo someone yang spesial untuk Dwi. Dwi ni, Kak, samo Fikri sudah kawanan lamo memang, dan Fikri pun cuman kawan kampus bae, tapi memang kami ni selalu ke mano-mano beduo. Tapi dak pacaran kok. Eh, gek dulu. Bedanyo pacaran samo idak pacaran tu apo? Kalu pacaran, dio dak boleh lagi deket samo wong lain. Kalu dio kawanan, yo, dio tu boleh sih bekawan dengan lawan jenis, tapi tetep ado batesan lah, Wi. Terus, kalu nak tau batesan-batesannyo cak mano nah? Ayo, Wi. Ayo, Wi. Sel, maafi aku untuk masalah-masalah belakangan ini yang terjadi. Memang aku yang nuduh Asi. Aku jugo lah ngecewai kau dan bikin keributan di WO ini. Aku jugo nak nanyo, cak mano kelanjutan rencano aku untuk jadi bagian dari owner WO ini. Kalo itu sih kayaknya tergantung Mbak Kiki. Mungkin kau bisa nanya langsung sama dia. Ya, Ferli. Masalah rencana itu, Mbak. Untuk gabung jadi owner. Jadi, cak ini, Ferli. Kalo menurut Mbak, kalo memang Ferli punyo keberanian, cak mano kalo Ferli buka WO baru dewek bae? Jadi ado resiko jugo ditanggung dewek samo Ferli. Karno sebenarnyo kepuasan pelanggan ini mahal, Dek. Kalo kami ni lah biaso, untung rugi lah biaso. Cak mano, Ferli? Yo, aku dak mungkin, Mbak, selamonyo jadi karyawan di sini. Bukan masalah besak keciknyo bagian yang aku terimo. Tapi apo yang cak Mbak Kiki omongi, buat dewek. Bukan mudah, Mbak. Berat. Selain itu juga kau sudah buat kami kecewa, Peri. Pacak-pacaknyo kau buat berita tentang barang hilang demi nolak Asih. Seolah-olah dio yang maling kayak itu. Itu fitnah, Bos. Janganlah kayak itu. Tapi ya sudahlah. Lagian juga kejadiannya lah sudah lewat. Yang ada tinggal cerita dak lemak be. Aku minta maaf untuk masalah ini. Karno aku jugo lah ado jawaban bahwa aku dak pacak gabung jadi owner di WO ini. Aku resign, Mbak. Oke. Karena aku juga sudah nuduh Asih. Jadi aku patut dihukum. Aku berhenti dari sini, Sel. Oke. Kalau memang sudah keputusan cak itu, kami doailah semoga menemuke bisnis yang cocok untuk Perli. Semoga sukses, Dek. Mbak Kiki, aku minta maaf, Mbak. Makasih untuk kesempatannya selama ini. Kepercayaan. Dan kau, Sel. Aku minta maaf. Aku lah bikin kau kecewa. Jago diri baik-baik. Pamit. Banyak iwak sini, Jon. Banyak, Kak, iwak di sini. Nah, kan. Banyak nian, nah. Ada dapat belum, Kak? Belum, belum juga, Kak, nah. Baru kita ni ada. Nak tenang, Jon, kita ni. Tenang, hati dengan ikhlas. Hati ikhlas, bebacoan. Iyolah, dak ikhlas, takut iwak. Takut iwak. Aku pe ngeri dengan kau amen ini. Kita dak ini. Aku ngeri kalau dapat antu banyu, Kak, di sini. Eh, dak katik, katik, Jon. Kau tenang, pokoknyo kito dapat iwak. Yakinlah kau. Jod. Ngomong-ngomong, ngapo lah Yuk Asih tu dak galak samo Perel? Padahal belagak iyo, gawean luar biaso, duit banyak, bisnis banyak. Ya, maksud aku, ngapo lah dak bejadian bae mereka tu kan? Dak tau jugo, Kak, aku. Dak terti. Tapi Yuk Asih tu, wongnyo tu, Kak, takut KDRT. Dok tu ngeri nak kawin. Banyak nah kejadian mek hari ni KDRT. Tapi, Kak, dak setiap lanang KDRT tu, dasar Yuk Asih bae ketakutan. Iyo, mano pacak nak dikatoke samo galo lanang tu. Iyo. Tapi ngomong-ngomong, pas sudah ditolak ni kan, mereka lah agak dak lemak lagi lah. Hati tu beda, Jod. Iyo, Kak. Pas lah ditolak, nak betemu lagi tu beda sudah perasaan. Pastilah. Tapi ngomong-ngomong, waktu Yuk Asih sudah dak ado lagi samo Perel ni, Perel ado betino lain dak sekarang? Mun aku galak mikut-mikut dio begawe, kan aku begawe dengan dio di sini. Dak katik perasaan aku, Kak Perel dengan cewek lain. Dio ni lagi sibuk, Kak, ngurusi tambak, kebon. Mak itulah, belum tepikir caknyo dio nak becewekan. Mun di aku dak katik dah, dak tau kalu jauh aku. Maksud aku tu, cubolah Asih tu samo Perel bae kan. Mangko aman, tenang hati aku ni kan. Aman dio tu jadi beduo kan. Aku ni setuju jugo. Kak Perel tu lah baek dengan aku. Aku diajaknyo begawe. Jadilah kan untuk belanja-belanja dikit. Nah, nah, nah. Kak, aku dapet, Kak. Dapet. Dapet, Kak. Nah. Oh, iya, dapet juga. Wow, wow, wow. Strike. Wuhu. Hup. Wah, besaknyo ni iwak aku. Jod, Jod, nyangkut, Jod. Nyangkut. Nyangkut, Jod. Iyo, Kak, kamu tu. Itulah pakai iman tadi. Oh. Wow. Wuhu, strike. Cetek. Strike, cetek, cetek, cetek. Strike. Wah, iwak apa, Kak, kamu dapet? Hah? Iwak apa kamu dapet? Dak tahu iwak apa, yang jelas kenal dia ni berdua. Kenal. Iya. Bekawan lah. Kawan lah. Nah. Aku dapat iwak hiu air tawar. Nah, ngomong. Jangan-jangan kau ni ajaib. Ngomong iwak ini. Ngomong iwak ini. Tolong, tolong, ujinya. Tolong. Nah, kita apakan, Kak, iwak ini? Apa? Kita apakan lah? Yang goreng, bakar. Jadi. Jadi. Payo, Jod. Payo. Jadilah dapat sikok. Bisa banyak-banyak.